La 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 la. Hi guys, pasensya niyo si probinsyana. Kaya ay lang ginalaw yung katawan niya. Baka nalimot na siya ngayong katuhuran at kaugatan. Matigas na, unat na igalaw. Umupo, tumayo, ay nakoy, charot. Ahahay! Pero enjoy lang, masaya si probinsyana. Wala natin iseryoso yung buhay natin kahit matanda na. Dang la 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 la.